Dicen por ahí los viejos sabios que la lengua es el castigo del cuerpo y que no hay frase más peligrosa en este mundo que aquella que dice: de esa agua no beberé. Porque la vida, amigo, es como una rueda de carreta que gira y gira. A veces estás arriba, tocando el cielo con las manos, y en el siguiente giro estás abajo, tragando el polvo que antes despreciabas. Esto sucedió hace muchos años, allá por los años 50, en un valle seco y caluroso, donde el sol cae a plomo y raja las piedras, donde el viento levanta polvaredas que se meten hasta en los ojos y resecan la garganta. En ese lugar, la tierra es dura y la vida es para los valientes. Allí vivía un hombre llamado Don Valerio. Don Valerio era el hacendado más rico de la región, un patrón de esos que no caminan, sino que parece que levitan de puro orgullo. Tenía miles de cabezas de ganado, tierras que el sol tardaba en cruzar, y una casa grande de muros blancos y tejas rojas que se veía desde cualquier punto del pueblo como un castillo inalcanzable. Don Valerio vestía siempre con botas de piel de avestruz boleadas que brillaban como espejos, sombrero fino traído de la ciudad y una mirada fría que te hacía sentir pequeño como si fueras una mancha de lodo en su zapato. Caminaba por el pueblo sin saludar, convencido de que su dinero lo hacía superior, intocable, eterno. «Yo no necesito de nadie», solía decir mientras se abanicaba en el porche de su hacienda. «El mundo gira porque yo lo pago». Pero al otro lado del pueblo, allá donde el camino se vuelve vereda y las casas son de adobe y lámina, vivía Samuel. Samuel era un campesino de los de antes, de esos muchachos que no necesitan relojes porque traen el tiempo en los ojos y la fuerza en el pulso. Tenía la piel curtida por el sol y unas manos que parecían de lija, llenas de grietas y callos que contaban la historia de 1000 surcos arados con honradez. Samuel vivía con su esposa y sus 2 hijos pequeños en una casita humilde, rodeada de un pequeño huerto que mantenía verde a pura cubeta, cargando agua desde un pozo viejo que había cavado su abuelo. Samuel trabajaba a veces para don Valerio como jornalero temporal. Era un hombre de pocas palabras, respetuoso, que siempre saludaba quitándose el sombrero, aunque el patrón ni siquiera volteara a verlo. A pesar de su pobreza, Samuel tenía algo que don Valerio no podía comprar. Tenía paz. Dormía tranquilo, abrazado a su mujer, sabiendo que el pan que llevaba a la mesa, aunque fuera duro, era limpio y ganado con sudor. La diferencia entre los dos no era solo el dinero, era el alma. Mientras Valerio mandaba construir una cisterna enorme de concreto, recubierta de azulejos, para almacenar agua cristalina solo para él y sus caballos finos, Samuel agradecía cada gota que sacaba de su pozo de tierra, compartiéndola con sus vecinos cuando la sequía apretaba. Pero la soberbia de don Valerio iba a ser puesta a prueba de la manera más dura, porque en el campo, amigo mío, nadie manda sobre el clima, solo Dios. Un día de verano, el calor estaba insoportable. El aire quemaba al respirar y los pájaros ni cantaban. Se escondían buscando cualquier sombra. Don Valerio salió a recorrer sus tierras en su caballo favorito, un animal negro y brioso que valía más que todas las casas del pueblo juntas. Iba revisando los linderos, molesto por el calor, sudando dentro de su ropa fina. Se había alejado mucho de la casa grande y por un descuido olvidó su cantimplora. Después de horas bajo el sol, la sed empezó a castigarlo. Sentía la lengua pegada al paladar, la garganta seca como un cartón y la cabeza le daba vueltas. A lo lejos, vio la casita de Samuel. Vio que el campesino estaba ahí, bajo la sombra de un mezquite, sacando agua fresca de su pozo artesanal para darle de beber a un burrito viejo. Don Valerio, desesperado pero sin perder su arrogancia, espoleó al caballo y llegó hasta la cerca de palos de Samuel.
Samuel, al ver al patrón con la cara roja y los labios partidos, corrió a buscar un jarro de barro limpio. Lo llenó con agua fresca, recién sacada de la profundidad de la tierra, esa agua que sabe a vida cuando uno se está muriendo de calor. Con humildad se acercó al cerco y le extendió el jarro. «Buenas tardes, patrón. Lo veo acalorado. Tome, es agua fresca de mi pozo, está limpia y fría», le dijo Samuel con una sonrisa sincera, queriendo ayudar. Don Valerio miró el jarro de barro, miró las manos callosas y sucias de tierra de Samuel, y luego miró el pozo, que no era más que un agujero oscuro reforzado con piedras de río. Una mueca de asco se dibujó en su rostro. En lugar de agradecer, el patrón le dio un manotazo al jarro, tirándolo al suelo. El agua se derramó en el polvo, desapareciendo en un segundo, y el barro se rompió en pedazos. «¿Tú crees que yo voy a beber de esa agua?», gritó Valerio con desprecio. «¿Crees que un hombre como yo va a poner su boca donde beben tus animales y tu gente mugrosa? ¡Qué asco! Prefiero morirme de sed antes que tragar esa inmundicia. De esa agua no beberé jamás. Samuel, grábatelo bien. Mi agua viene de manantial, no de un agujero en la tierra». Samuel se quedó helado. Miró los pedazos de su jarro en el suelo, miró el agua desperdiciada que tanto costaba sacar y sintió una punzada en el pecho. No por él, sino por la ceguera de aquel hombre. Con dignidad se quitó el sombrero y lo miró a los ojos. «Patrón, el agua es bendita, venga de donde venga. No la desprecie, que la vida da muchas vueltas y uno nunca sabe cuándo va a tener sed». Don Valerio soltó una carcajada seca, burlona. «¿Tú me vas a dar lecciones a mí, muerto de hambre? Yo nunca voy a necesitarte, Samuel. Yo tengo cisternas, tengo dinero y tengo poder. Quédate con tu agua sucia». Y dando la vuelta a su caballo, se fue levantando una nube de polvo que cubrió a Samuel, dejándolo ahí, humillado pero con la conciencia tranquila. Samuel solo suspiró y murmuró: «Dios lo ve todo, patrón. Lo que mal empieza, mal acaba. Pero la vida, amigo mío, tiene memoria y cobra las facturas cuando menos te lo esperas». Pasaron los meses y llegó una sequía como nunca se había visto en la región. Dicen los viejos que el cielo se cerró, como si Dios hubiera echado llave a las nubes. No llovía ni una gota. El sol quemaba día tras día, los ríos se convirtieron en caminos de piedra y arena, los arroyos desaparecieron. En la hacienda de don Valerio la cosa se puso fea. Su famosa cisterna de azulejos, esa de la que tanto presumía, empezó a bajar de nivel. Al principio no se preocupó, mandó traer camiones con agua desde la ciudad, pero la sequía era general, y pronto ni con dinero se conseguía agua. Los camiones dejaron de venir, sus pozos profundos, esos que sacaban agua con bombas eléctricas, empezaron a escupir lodo y luego solo aire. La tierra de sus campos se agrietó como piel vieja. Sus vacas, esas que eran su orgullo, empezaron a caer una por una. Se les notaban las costillas, mugían con desesperación buscando agua, pero los bebederos estaban secos, llenos de polvo. Don Valerio caminaba por su hacienda, desesperado, gritando órdenes que nadie podía cumplir. Su dinero no servía para nada. No podía beberse los billetes ni dárselos al ganado. Sus empleados se fueron yendo, buscando lugares donde sobrevivir. Para colmo de males, una tarde, una falla en la bomba principal provocó un incendio en el cuarto de máquinas. El fuego se extendió rápido por el pasto seco. Don Valerio corría con cubetas vacías, gritando, pero no había agua para apagarlo. El fuego consumió gran parte de sus graneros y dañó la casa grande. Se quedó sentado en las cenizas, sucio, con la garganta ardiendo, sintiendo la sed más terrible de su vida. Llevaba 2 días sin tomar un trago de agua limpia. Su esposa se había ido a la ciudad con sus hijos días antes, huyendo de la miseria que se les venía encima. Mientras tanto, abajo en el valle,
en la casita de Samuel ocurría un milagro. Su pozo, ese agujero viejo y artesanal que don Valerio había despreciado, no se secó. Dicen que cuando uno trabaja con fe y comparte, Dios multiplica. El nivel bajó, sí, pero el agua seguía brotando, fresca y clara. Samuel no la vendía, la compartía. Los vecinos hacían fila y él les llenaba sus cántaros. Para todos alcanza si la cuidamos, decía. Don Valerio, ya casi al borde de la locura por la deshidratación, con los labios partidos y sangrando, se acordó de Samuel. Su orgullo peleaba con su instinto de supervivencia. No puedo ir, pensaba. Yo dije que nunca bebería de ahí. Pero la sed, amigo, la sed no entiende de orgullo. La sed te dobla las rodillas. Una mañana, cuando ya no aguantaba más, don Valerio bajó de su cerro. No iba en su caballo negro, ese ya había muerto de sed. Iba a pie, arrastrando las botas finas que ahora estaban llenas de polvo y ceniza. Caminaba tambaleándose, como un borracho, pero era borracho de necesidad. Llegó a la cerca de Samuel, la misma cerca donde meses antes había tirado el jarro. Vio a Samuel sacando agua. El sonido del agua cayendo en la cubeta fue como música para sus oídos. Don Valerio se agarró de los palos de la cerca para no caerse. Quiso gritar, quiso exigir como patrón, pero de su garganta solo salió un gemido ronco, lastimero. ¡Agua! ¡Por favor! ¡Agua! Samuel volteó. Vio a aquel hombre destruido, sucio, envejecido 10 años en unos meses. Apenas reconoció al patrón altivo que lo había humillado. Samuel se quedó quieto un momento. Podría haberle dicho, no, que de esta agua no bebería. Podría haberle cerrado la puerta, podría haberle cobrado una fortuna. Tenía el poder en ese momento. Pero Samuel tenía algo que Valerio nunca tuvo, un corazón limpio. Samuel no dijo nada. Soltó la cuerda del pozo, tomó un jarro de barro, igual al que el patrón había roto. Lo llenó de agua cristalina y fresca y caminó hacia el cerco. Abrió la puerta y salió al camino. Don Valerio cayó de rodillas, extendiendo las manos temblorosas, llorando sin lágrimas porque ya no tenía humedad en el cuerpo. Samuel se agachó y le puso el jarro en los labios. «Tome, don Valerio, beba despacio». El patrón bebió con una desesperación animal, dejando que el agua le corriera por la barbilla, por el cuello, limpiando la mugre de su soberbia. Sintió que la vida le volvía al cuerpo. Esa agua, la que él había llamado inmundicia, le supo a gloria, le supo a perdón, le supo a la cosa más rica del mundo. Cuando terminó, don Valerio levantó la vista. Estaba llorando. Miró a Samuel, ese hombre humilde al que había pisoteado, y sintió una vergüenza tan grande que le quemaba más que el sol. «Samuel», susurró con la voz quebrada, «perdóname, te humillé, desprecié tu agua, te traté como basura, y ahora tú me salvas la vida. ¿Por qué? ¿Por qué me das de beber después de lo que te dije?» Samuel lo miró con ternura, le puso una mano en el hombro y le dijo, «Porque yo no soy usted, patrón. El rencor es un veneno que uno se toma esperando que le haga daño al otro, pero solo nos mata a nosotros. El agua es de Dios, y Dios no se la niega a nadie, ni siquiera al que se cree su dueño. Usted dijo que nunca bebería de esta agua, pero la vida da muchas vueltas, don Valerio. Hoy usted necesitaba de mí, mañana quizá yo necesite de usted. Aquí todos somos iguales ante la sed». Don Valerio bajó la cabeza y lloró como un niño. Ese día algo murió en él, murió el patrón soberbio, y nació un hombre agradecido. Con el tiempo, la lluvia volvió. Don Valerio recuperó parte de sus tierras, pero nunca volvió a ser el mismo. Cuentan que mandó construir un pozo público en la entrada de su hacienda, con un letrero grande que decía «Agua para el sediento, sin costo». Y dicen que cada vez que veía a Samuel, se quitaba el sombrero primero, en señal de respeto. Aprendió
que la verdadera riqueza no está en lo que tienes, sino en la humildad con la que tratas a los demás cuando no tienes nada. El patrón rico tuvo que tragarse sus palabras junto con el agua que despreció, y el campesino pobre le dio una lección de altura sin decir una sola palabra de odio. Esto nos enseña algo muy importante. Nunca, pero nunca digas, de esa agua no beberé. No escupas hacia arriba porque te puede caer en la cara. La vida es una rueda, sube y baja. El que hoy está en la cima, mañana puede estar en el suelo pidiendo una mano. Y el que hoy está abajo, mañana puede ser el único que tenga la fuerza para levantarte. Sé humilde, trata bien a todos, al que te limpia los zapatos y al que te firma los cheques, porque al final del camino todos vamos al mismo lugar y todos tenemos la misma sed. Recuerda lo que dice la palabra: el que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. Mateo 23:12. No construyas tu vida sobre el orgullo, constrúyela sobre la bondad, que esa nunca se seca. Gracias por escucharme. Si esta historia te llegó al corazón y te hizo pensar, compártela, para que nadie más cometa el error de despreciar el agua que un día puede salvarlo.